Эти кундан кундикарачилар бет сақатавата хуах бери бәдінлетін сағалыр, күн бағаға менеге олыс таланнақ, жоғырдақ жону күтті білгендер бетін бүгін бұл кәпсіде бетін салғық бұд. Сөргүті айар түмсі тұхынан бағаға бұсетихилерін, кендер үлелерін тұхынан хырдап бұд бүгін бері кәпсіде бетін салғы бүттен әдеттім. Майкота Василевна меға Кепсияга күрәгән туһунан онна жакалексиятын жонго һәргәгә бүтән рәсиерден күрдән келдегетте. Ага. Канны кытты бу кытысы. Бие буллагана 15 мастер бит. Бары олыс үләләргә беренилек. Аяр тутар таланна жоннар. Вот. Быел буллагана хака һәрегәр улахан конкурс болохтах, евразийский конкурс высокой моды национального костюма этная рата именно сахаргер джакускай гаволар бесыйын сюрбе экититтен сагалан сюрбе алтаты гардылы бир неделе не устук бир неделе онна боллагана республика тас республикалардан келен элбек мастер кытыхтах онна бехемия белемнене хаджабыт истене хаджабыт анан бейбит неме кырдырых тахпит анна күн багаһа бу жон херге интерхерге бип болуктах бу канна тийген өсө сихили көрөккө чугастан тутан кабан көрөккө себеби хеги үлелерге тинген анна бар болар болагат да чогона анна бар болабыт бехе анна былырын бастакы месте болбупбут хүрбеһе сибилейдах конкурска олеген кайбыттар онна обязательно таксан көрдөрөлөр бээлерин таңыстарын көрдөрөлөр ол онна бехе эмие бар болохпут бу каталогка кирбиппит мана эмие бу каталог атыыланы мана көрөкөтүн сөбиитине онна түгенинен туханан мен бактаныкпын багарабын бу сака сирин республикатын мастардарын түмер Семях терилте үлеһиттергер онна кини директоригер Яна Викторовна Игнатьева из сүрөх бүтүттен бары мактаныык бүтүн багарабыт онна бэби жекергенитер отон бу колобра хим бир бутүмсү кастаганы мастерда кине бары алысталаннахтар бу бэгаһа эмие кепсебиттери кас битти таңагы того мандык дик биттерин туук солталагын бардын бу Азиана Филипповна кепсебите онтон минатты бар Бу Лидия Гавриловна олорор, кине мебетин тугунан биригиндерияга онна кепсияга. Мен Иванова Лидия Гавриловна деммин. Каңала солуун бастакы жөппеттен төрөттөкпин. Бем жакускайга олоробун. Өксө күлөк лексай атнан народ гордохутун жетер главный бухгалтернан үлөлүбүн. Иллен кеммер бу сөргүтүү тимсүүгө сылжан истенебин. Сеп. Онтон жебу түмсүгө кахан келбикини уна холобрайын тугунан угуттуры. Сеп. Бу түмсүбүт терлиягаттан бардын. Уна бу төрөт сака ийин истинер олус умсугутула кабиттемин сөбүлөн сыжабын. Беги бу тикпит испит олус элбек биремени сыраны ылар. Хеги бартын бу кас бидди искитин толкуй дургут боло же деттен белемендер кеп боло. Элбек биремени толкую ылар көһө даганы кимде көһөйбетаган үрдүнөн бэбит багабытынан элбекти мустаммыт сүбелебит истенебит. Ол гынан баран биреме аттарынан сыңынар бутын эмие умну баппыт. Атын дайдуларга фестивальдарга ситихилэхтэ кэттэн барамыт күлэйди барабыт. Онно бир дайдулахтар бутын кэтта көрсэн, кэпсэтэн, асана атастахан, опу түлэстэн келэбит. Ол курдук ике тыгынча сүйбэ саллаақа тэ сакровища севера фестиваль кэннэттэн Санкт-Петербург уракка барбыппыт. Онно Бир дайдулахтар бут постоянно представительствога көрсөгүү тереннер беги бэбит таңаспытын үлебитин сонуммутун кепсеммит көрдөрөммит наха үчүгэй истин көрсөгүү болбута өсө центр межнационального и межконфессионального согласия зов предков салаячта Алина Бакирова бэйтин передача тыгер ыңыран кытыннар бута түмүгер бу маннык мир, дружба, ден, юбилейный металлер туттартабыттара. Ага, шо иди бу көрүңөрө. Ага, удостоверение к юбилейной медали ден. Удостоверение лан келдиге.
Агуону стагуону сылардаға Питерге баран, үйеріне баран-баран олоқсой бұд сақа кіргіттарын кітті білсәмміт. Кеннер бігіне қораққа үтіе маңы сердерінен сұртынларын наға сөйдік күледеп біттірі, сұртынлар біттірі. Бігіне дейін білген даңы сәбәс бітін біз баққа, батсап группапынан кәпсеті сәбәсті әт ұрабыд. Онтын, екі түгінші сүйірбе бір саллақы бұ этнарата фестивалға күттан барамыд, Калининград қораққа аянна бұппыд. Онны сақалар түмсіулерін салай әчті Владимир Акайомов, әме күрсі хүйтәріп біті, Наталия Петровна Березан ден Калининградтағы областной дом народного творчества директора, онна Людмила Викторовна Инухова ден Калининградтағы центр межнационального сотрудничества директордарын күтті біліндер тәбіті. Беге әме боларын көрдік таңаспытын, үлебетін, культура бітін, традиция бітін көрдерін кәпсен, интерестарды бұппыт. Түймігер Наталия Петровна Калининградқа бұйыл болар фестивальға бейгіне күттар бұтыр үңір бұты. Жобам кепсеннәк, кепсеннәк болын бет. Онтан Владимир Бейеқа бұл сақылар түмсіулерін аттарыттан мақтанан тұран. Бұл Алмаз Кырылақ Калининград өйді бүйінігін пастамен бұл біліқті әбеті бейтім сөйбетер. Алмазнай пүлі. Алмазнай пүлілақ. Беге бұллағына бұл сақа түріт таңағын олыс кен тұтты кәтәбет, көрдөребет, кәпсейбет. Москваға көннері қораққа да сұджар бітігер қаладай бітін кәте сұджа біт. Отшағына тұлалыр әйге біт, тұлалыр жын бігіне үйірі көте мүшәрді көрсөлдер, сәргейлер, ғардылығылар. Оннағыр нұтша әдір олаттары әме ағын еңнер дәлбі комплимент әтін ағылар. Онан маннык хаджаммыт комплимент бәтін ұламмыт олыс үйерәбет. Оту қолыбыр әрекес көстей болады, бұл тас дойдуға маннык таңыста хамяқтайық барарғыт. Ембір көрін хоғылдары болуады? Соғылдар. Оту Лидия Гавриловна, ән бұл қағаңыттан бәйін істен ағаны? Мен көннері дие таңғын ұтын ұрқаттан қыралайын тегебін. Ол ғынан барын бұл сақа төрі таңғын сөргіті түмсіге кейіріммен істенер болдым. Оның бұл қырғыттар бұттан олыс әлбәқті сөбелетебін, істенер бәр ұтын бәйім бағаран тұрын істенер. Оның жә бұл бәйіғыт өбіге сетіме коллекцияғаттағынан өссі қартта, Улахан карта тик педабик китте. Ага, бұл тұхынан меха кепсияға. Сахар Республикатин ұсыраның ұхықтарын мастара Матриона Даниловна Илина. Итю көдінен? Мен бейім ұсалдантын түріттәқпен. Оны қаңыла сұлуғығығыр ұлыстамы библиотекаға түрдінті сұл үлілен барамын бұ келін. Қораққа сенлері көрсе емін қораққа келін олырығын. Оныттан тақса ғыл болды. Олыны келен барамын бұ семәқтен бұ дойдыны боламын, наға астынамын, оны қыбыдықтағына не істенебін. Оныттан бұ сөргітуге бұ кейрекпеттен сама үшігейе бұ мені еқі білгеннер еқпен бағырабын. Туақым Россия бұсып қаламыт картатын тегетігер бұ чывашы республикатың правительствасы сағылабыды. Ол сағылабыдығыр бігеге бұл картаны Ағуғын 5 регион теген барды қолбанлығына бұл 6 ғылай сетті де әті метрелік 100 метрі үддіктек бұл ұлаққан карты бұлықтақ. Біғеге ол онына үті карты чәршетінен болығына біғеге дұғытек дебет. Саға херен бұсап қаламыт картадын. Онына біғеге бұл бары сөргіті чиленлері түмсігі челеңдері бары күттанмыд. Беге болағына бұл сүргітілер қантан сұйжабыты жері бұл бүл үттен, мирне қораттан, бұл үйе қалыматтан, томпаттан, қаңыластан, оны жақұсқай қораттан бұл арастан мұстанмыд. Кем қайда бір емелағынан, қасырды оң частан. Кейхағы саңарғадылы естенен бұл бейбі сұрақ бұтыр бұл қолын туақ мұз ұстыр оң бейгер дұлы бұламытынан толырамыд бейге бұл карта бұтын тұттар бұл.
Бұқар, бұқарты болағына, уже Москваннан баран білеген Чебоксары көрекке национальный библиотека, музейдерігі уже қолбонылда әйтжер. Бұ қолбонылығына кені туақ-туақтақ, 12 чығыла, бесейін 12 чығылатығар, оны Чебоксары көрекке улахан презентация болар. Ол кенеттен бұ карты Россия, Гусап каламет картата, бо агуон биеси регионе кириектек. Ол кириен баран кине онтан кеннеке ахсине уникки кунугер Москва хорака бо улахан Россия конституциятен кунугер тух булахта улахан карта презентацията булахта. Онан биеге бо картаны тик пиптигер улаханнык бо семех туха национальный кинергер Игнатьева Яна Викторовнага кинесала ячатыгер бо проесала ячатыгер он кытта бу конечно республика улаханнык билдер народ мастадыра бигинесала идылар ол куды Жиркова Людмила Петровна Миронова Ульяна Егоровна, она беги бу сергутюбе салаячата Карлампиева Азиана Филипповна. Она кота, конечно, бегиха Игнатьева Нюргияна Викторовна ден художник. Она кота шульговатая ким Мирослава Гаврилевна ден дизайнер. Художник. Бұқи нер бігіне салайын, бігі бұл ұлақан карта күтті бұп бұтынан, тек бітінен, оны бұ, Вейвет Республика бұт, сүрсенлақ юбилейегер түбігіннерен бігі бұл маңдық, тек бітінен наға астына бұт, оны жоллақ бұт, тен үйерін көтен олар бұт. Сүрін материалынан тұқандығынан тұғандығыт қолы бұра бұ картаны тегерге? Бұл картаны тегерге болағына, спесиально ол Чебоксары көріптен туақ келбеті. Маңдық туағынан, фанеранын бігі карта бұд. Сақасырын картата. Оны болағына кейінер спесиально канвағы ұппыттар еді. Бігі ол онына канвағы высапқалаты бұд. Оны болағы высапқа бұд сабын ағаяқ көрімін бігі мағынтан атыласты бұд. Басынымдың болағына бұ бары тегәтшілер, туақ бар девітер бұ естемет бұ сапқа бұ сабын ағалам бұд, онтан көрімміт текте бет. Жәк, жүктағаны ұлыған жылының ұрбұқ көтте. Әп, мақтал, Матриона Даниловна Антон, бұ түмсі соғытоқ әрберді өсі болары болан бәді істенер тарбағарталанына Сахар Республикатының ұсырының ұқтарын мастыра Иван Николаевич Ефремов. Үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Жақы аңыттан бұ түмсіген күттістің әйін кемінгір бұтайды әбетер бәйін білен кәлбедіңді? Бұ түмсі алын ағаттым бар бұ, мұнна меген кем Майкода Гаврилевна, онна кем Азияна Филипповнаңыр бұттыры. Оны түйіріне кеддәмді. Бәң қағаңыздан естенін қағылап күні, онына қайдақ бұ, өпседен хим бір жақтар жарыға болыға де. Оны әйеға бұ, кемері көріңін үтіктенген, кемі өреппіте еген? Бұ, мен кімді өреппіте, мен ұлланы қырындық бұттен әбем үстен әреті, ем үстен әреті, оны көрімін бәбітімі көмілігін әрелдір әті. Онда бұл түгі ғыстын, үйрін әттін, ауы әтті алла әттін, тегінден жарақтын әреттім. Онда атақтан ғанан жарақтын әреттім. Аттым бүкен неге туық әте хақылы таңас конкурсы дәлі бүтеді, өске әбітігер. Онда көрім бұрам мүні ме әкетті тегім ғайдемін. Конкурста әкеттір бұттым. Берген үйлелерген көрі өк бүтін бағара бұд бұ аттығар атақтан астыра тәрбестер туралылар. Олай, пепрасинаның ол бұтым, тірінен бұ. Оны бұған тұғыда ескөсті өнді көрі. Оны ауыры бұқ қылан, атынтан асқа қол бұған. Дегіне аманы тіріге майкынна тан мұның ұра ата бұдым. Оны ол көрген бірі ме пепрасинаның Оны болу бұрақтың ғанын, көрінің маңның ұрауын бұ. Оны мен пепрасия көрдім бұдым. Бұл мен бәйен ұлық қарам... Бұрызмерінен бұрытың. Құлыққа перечаш қылығымын, мәйеттіген. Мәйеттігін бұрытың ұрауын бұ.
бокиге деген Аллахны урын тарым. Улларны эркеген Аллах. Улларны дискуссионна көре. Бу көрөү неме оборубак кылан таңас материал булганы кытадынларан каям бу киге деген Аллахны мөчөп атым. Бу микрофон эде мода эрин материал. Яны чепчики кетай бет. Улларны Бутом, мане го дали ден, конкурси го питаван тогаден. Оне е кила мој, утук икен, тох пола халан оне, левој правој. Ото бу бисепката нигин бартен, масине ти херду е битер, кайдахто. Не тиге вен. Мене бу кадгеним тиге, јуно, бу мане кене нигин астам бу чубатек, ардане ве конкур. Хин така сигин биреллер да четгар. Тен кырылан береллер аны бу дибинин угулан барамын бемин урун. Теке дагаттан оройго ди бартын дигер бул. Оту бу таң аскын көрө бит. Бу таң аһын бу түүтө бу тух түнү интернетне бай тиң бар көрөбүн онна бу. Бигитте бу тух бу угра дийте түрү түүтө болот онлайн. Мен тиге онна мен жетүүдөн жараттан эрете. Баратыгыле дейли бат. Especially him and Bertia. Or the pain of Jonah, Tanga Steer can be letting do with Rata Tangahan, Kayatan or Drone. A kinder of drone, a kinder to him, talk with Danke Hunger Boulevard. But again, they didn't talk with Durbulan. I don't work, Hunger of Cove, I declare away Budrun. I don't know what I expected. Talk with Durlan and Munyam Munyamarang and David Demarankavia. Bohmuni made Botoku David. Хаддым анын урокко хөвүдө. Бардым папырек тегилден барат та болду. Ие та. Бу тоюлурун көтөрө-көтөрө хостик пеккин. Мой. Анын мегие токуй эле хамарары. Ото берге хагын. Бу кайда эми бентик бидин да? Бентик бидим. Аны эдеттен токуй да марамын любой керекенден көрөмүн. Мандык болот дем. Мастан маттыгда дегилер, томуге кирехте, бу кирехте, батон токку дурлу нехте, почой чубады кыттахан келер. Сеп, мақтал болуын, отон жа, эхеге түмсүйгі толоқ кыжықтаңыны бу, саха, ясыр, тарелебеті сүй сылғар анан, тон улухан коллекция тиктеге, тонтон өсе туқ бұл анна ақыдай қолу бұра. Хембері некетін дағыны үліға тоқтауап болуқта. Үлебіт тоқтабат, бары көқтәк бағайбыт, бары бір иллер жекерген күрдік болу бұт, бәбәбітін ұжы соқтабыт. Онна бұлан әлбек, бұлан әлбек, аны болағына бұ бәбіт сатыр бұтын бігі әдер көлігін әлерге осколог олырғыр тирердек бүтін бағарабыт, кенлері беретек бүтін бағарабыт, оннық бұлан нақпыт. Джекузкай корот национальный политехнический второй школаны күтті өлелі әр бұлан нақпыт. Мен ол школаны бәйім ағуан бір сылақы бітер бітім, өлген выпускник бұғытынан мен бұл школаны күтті үкса өлелі әр бұлан нақпыт, оннық бұлан нақпыт. Отан Майкова Селевнен бәйін қағыттан бұл есейгетігер кәлбіккені? Мен ис гетигер чагысыл анрат түгер дикәп гынам баран кырдак биттен мен истенеретим. Ана буллагына кырдак биттен художник модельер болохмун багараретим. Онна бу бүгүн пионерия күнү сиз сылынан эттакына Бемар Леонид лагерге ханнамды. Онна буллагына конкурс бытыра юный художник модельер ден. Онна мен первый месте албыдым. Онна кыттен эбит. Ага, ал он тукавын бу сыняланга таксам баран, бачуттак сыняланга таксам баранмын. Же кыжык дагыны онун жарыктана хаджабын жаныбын. Уже агысылып жарыктанабын. Онна олус сөбүлүбүн. Онна бен литтен оңорбут, лигинен оңорбут тикпит таңахан туспа тыннак болар. Он тукаган үрөк өтөкөтөгөн. Потом Азиана Филипповна бу а кыт сөргүтүү денди, а то сөргүтүү ден аттап кыт. Ото бу бастан а пататан эте. Аттан келин тохтем болла. Өбүгө таңаһын сөргүтөн тигер боллак бу сөргүтүү ден боллак кайын ден бул бута аны кыргытта бары ылым быттара. Аны апатта бәтен ха бассыһар. Тоже така бу беге билген хөббеби сүйө олоро токунан баран
үбүгүлэбит таңастарын, кулабын окутугу таңастарын деттербек курдук. Хакалы таңас бара хөргүтүлдөн таккыбыта бу билин билинге кемге тогостак тиган деген хеп. Аныскы келер үйеге эме этиктере деп, отта хүрбе бир сүйе кайда таңа таңна хайыттыра деп. Билин эме ондук эме бөйлелек битен нада. Хемер кас бирди үйеге норуат бәті тұспа көрілер әстейлер, ол таңыстар бұтын бәрі тәмі тұлқыдамы тағарық бұд. Онтан бұ бігігі біліңгі тұрғынан қалада әрбақыға, оны қағытчыққа әмі болғамтын ұрық бұтын ада. Өсі білің ұмнылдан қалбы таңыстар бұтыға болып, әр кейі таңыға кәтелі бәп болып бұта білің жоны жексіндер әрдеққа әмді. Олиен онтоптен мөхөргөтән тахарык биткән бага ханалак бит бага бит нәһәл бәх бикергәт таханалары төмсән онды дебили күркән кирәм баттак битен тобу 15 кеген тиргән була тоттыны та капсыны та олиен бары кофтак бату дәли олар бит Асяна Филипповна бәен бу истәнәм булады аһа бәен булланатын ото урукый идилә ола бары Иелер битен кетте бистенге. Кенер остол голлар түстүлер даны оган инди жолдор түстүлер истенелдер эте. Мен ан бастыкы ийим жигенен туага эте. Этер бесте хагалантык бите. Билеттен. Ити билерге поло эте билага боллана. Билага боллана эте таба наталар кехи бар эте ди урут. Ол ите бастыкы биле ите биене. Ол болу кутулуунан тарганан, же тарганан же бете кеден жүкәбил булбут эте бие болу яхака жүкәбил бәҗән ортатыга маха карьяны тикпиппит. Антан кенен бу кутулар наһа шөйде һәбле хакаста антан кен текелен жүкәбил булбут эте. Ите бие бастыкы үле бит эте. Ием Атан туага сахыл түтүн биле ыктараанылан анан булат туак бартын баярете бергене баярете анан ите кас биди бихи көлөн айтчаттара биле эбелер бите эле бите хастан тек булуктак бит ол хемер төхданен атан идени баалаатын ген онтукаң эмме бир хака жактарын бытынан онтукаң эмме үтэн айнан көрөр Aha, keller. On tuka vatan himir bide indile illen kemite himir bihi ispiten ıhtı vapit. Otan jarıktan yegil bu tüm süge hige birey mağdın tühülleri. Kandik kemge mustağıtı? Bihige hub otağı rülgü mustağıt. Onna kolumun konsultasiya bolar bollağanan kırgıttar bacahallar. Min kolumun hime gülhete bolarım bıhıtna konsultasiya berer ebehenehim. Onda kas bildi, masterdar atın masterdar mekelerine konsultasiya alırlar. Onu bir olur bu ne? Onu master klası taşı bıt. Master klas bu kulu bırakan ne kemiğe ıgıda çıgıdı, John Himbir kuru için terehir gire buludu. Master klası bulanan beylere mandık eriyeller. Oları bitiren kendinden bir hige mandık bu bocağı bıt, başçağı kalikatın höpten. Ondan bildi kilikihinden master klası mı ıgıda çıgı bıt. Todi tekanan кеге биреме тохрогор хук болдур улустан дегенлер болду улустан келенлер улустан келенлер кулабырын ити кус туганан төбөтүнөн ондук эн туактар хумкетиге айчылар баалар бергетиге айчылар баалар олондук консультациялар кенеме беттели бине Сәптон, дә кырҗыктаны бу сөргүтү төмсү олус Улахан өлене оңор бутун бары даганы көрәчләр Сергей Стивполук тақыт, хиге өсе бис якытын бары бит булахатна бу семәк карьерләр буллага ди. Мәк карьерен бил сиякытын сөп мастер-класлы якытын сөп онна хиха бу төмсүгә үрдүк тахымна хүләни багара бу нәсе даганы бу таңаскы тиги дәкәңә дин хаңатын Россия бары мунны гөрөттән хия якытын биллиннәр Мунун таһарлык үлени багарабын. Күндүк арачлар бегини кытта бүгүн бирге болуп кутугар мактанабын. Келер неделеге эмне сахатабыта хуук бери, бәйдин биремедигер таксыяганын өрү бирге боларын.